Амилаҭ библиотека аԥхьарҭатә зал уанааҩнало, ашәҟәқәа рдунеи уагәыланахалоит, нас ишԥа, араҟа иҟоуп 60 нызқь инарзынаԥшуа еиуеиԥшым ажанрқәа рыла ашәҟәқәа. Аусзуҩцәа излазгәарҭо ала, мчыбжьык иалагӡан арахь иаҭаауа аԥхьаҩцәа рхыԥхьаӡара 150-ҩык, 200-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Дара ирыдыргало аматериалгьы рымоуп, шамахамзар, ирымам ашәҟәқәа ыҟаӡам. Амилаҭ библиотекаҿы иҟоуп аҟәшақәа жәба, дара зегьы иахәҭоу алитературатә жанрқәа рыла ихаҭәаауп. Аиҵбыратә биԥарақәа инадыркны аиҳабыратә биԥарақәа рҟынӡа абиблиотека иаҭаауа рхыԥхьаӡара маҷым. Ара иҟоуп аԥхьарҭатә зал аҿы итәаны аус зуа, иҟоуп ашәҟәқәа аҩныҟа иганы ирыԥхьо, иара убасгьы Аԥсны иаҭаауа асасцәа рзанааҭ аҭҵаарадырра иадҳәалазар, абжеиҳан аус ахьыруа амилаҭ библиотекаҿы ауп. Аԥсуа милаҭ библиотека аартын 1921 шықәса, хәажәкырамза 29 рзы. Раԥхьатәи абиблиотека аусзуҩцәа аус руан уалафахәыда. Шықәсык ашьҭахь ашәҟәы ҵәахырҭас иҟаҵан, анаҩс ақалақьтә библиотека астатус аиоуит. Аԥсуа милаҭ библиотека ҳәа ахьӡ ахҵан 1930 шықәса рзы. Иахьатәи аамҭазы амилаҭ библиотека аҭагылазаашьа бзиоуп. 2015 шықәса рзы ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган, аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Абиблиотека ауадақәа лашоуп, ирҿыцуп ашәҟәы қәҵарҭақәа. Аԥхьарҭатә зал аҿы иқәгылоуп акомпиутерқәа. Аԥсуа милаҭ библиотека аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Иури Бжьаниа иазгәеиҭоит ааигәа ашәҟәқәа ҳамҭас ишрыҭаз. Адунеи иҟоу, значит, ауаҩы ихы ирхәо азанааҭқәа, абра ашәҟәқәа ҳамоуп, асовет мчраан иҭыҵыз, ашьҭахь уажәы ааигәа иҭыҵыз ашәҟәқәа. Иашоуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан ҩышықәса, хышықәса инеиҳаны зхыҵуа ашәҟәы, урысшәала иуҳәозар, устаревает ҳәа рҳәоит иахьатәи аамҭа азыҳәан абиблиотекарцәа, аха егьа ус иаҟазаргьы, ҳаргьы иҳалшо ала ҳҩызцәа ҳацырхырааны, Урыстәылатәи ҳколлегацәа ацхыраара ҳарҭоит, ашәҟәқәа ҳзаарҭиуеит ҳәа. Абиблиотека аусзуҩцәа иазгәарҭоит аԥхьарҭатә зал иаҭаауа шырацәаҩу, ашәҟәқәа аныҟала аԥхьаҩгьы дҟалоит, иҳәоит Иури Бжьаниа. Ҳара еиҳарак иаҳҭаауеит ихыԥхьаӡара маҷымкәа ҳастудентцәа. Урҭ еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, ну, ишдыру еиԥш, уа афакультетқәа рацәоуп ҳаԥсуа университет аҟны. Урҭ азанааҭқәа, убри иаҵанакуа азанааҭқәа рыла ара иаҳҭаауеит. Иҟоуп ашәҟәы мацара зхы иаузырхәо, ашәҟәы аҟынтәи аинформациа ауаҩы ихы ирхәо, иаҳа игәникыло, интернет мацарала зхы зырхәогьы ыҟоуп. Урҭ маҷӡам, хыԥхьаӡарала еиҳазар ҟалап, аха ус акәу, арс акәу, аиҩхырхарҭакы ус ауеит ара ҳбиблиотека аҟны, аҿар ҳара ианакәзаалакгьы иҳалоу, иҳамоу амч еилҵшәаны ацхыраара раҳҭоит, ашәҟәқәа раҳҭоит, газеҭқәа, журналқәа. Иҳәатәуп абиблиотекаҿы иҟоу ашәҟәқәа рфонд зегьы акомпиутер ахь ишиаго. Абиблиотека аусзуҩцәа иазгәарҭоит уи рус акыр ишарманшәало, аха ишыҟоу аелектронтә версиа ахархәара зҭахым аԥхьаҩцәагьы. Абра иамоуп автор ила дуԥшаауама, ашәҟәы азаглавиала дуԥшаауама, инвентарный номерла дуԥшаауама, абри иқәургылоит. Нас абра иаауртуеит, дуԥшаауеит ашәҟәы, иҟазар ара иунарбоит, иааҳгоит, аԥхьаҩ иаҳҭоит, иара ихы иаирхәо. Ианааилак ара електронная версиа рыдаҳгалоит ашәҟәқәа анҳамам, аха ҳара ашәҟәы ҳҭахуп азыҳәан ауп арахь ҳзааз, ашәҟәоуп иаҳҭаху ҳәа ҳарҳәо. Абиблиотека аусзуҩ ашәҟәы бзиа ибозароуп, дзыԥхьахьоу рацәазароуп. Араҟа аусура нҵәаӡом, лҳәоит 30 шықәса инареиҳаны абиблиотекаҿы аус зухьоу Асида Лашәриаԥҳа. Ашәҟәқәа ишуҭаху урылаԥшуеит, ишуҭаху ухы иаурхәон, убри азыҳәан иаҳаракы абзиабара убыс исызцәырҵит. Изалсхи ҳәа сҳәогьы сҟамлаӡац. Амала иауҳәаҵәҟьозар, аусутә рацәоуп, ахаан аусутә амҵәаӡом. Абра аҿар анҳзааилак, аус зуа аҿар, ас ҳгәы иаанагаӡомызт ҳара абиблиотекаҿы имариаз џьаҳшьон рҳәоит, даргьы иџьаршьоит аус аушьа анырбалак. Жәаҳәарада, аелектронтә шәҟәи унапаҿы еихышәшәо иуку ашәҟәи аиԥшымзаара рацәаны ирымоуп. Изыԥсоузеи иара иахылҵуа афҩы хаагьы? Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.